engineer engineer ka ang degree nga ang ginawa at chief engineer ka kuman ang ginawa na puti sa ka wala siya ho ayan kalau pura tindak ka sa iyo sa na so ko ka ka buhay ko sa ni fiam tuwi na buhay chi ne mo sinowa maro chu pura luwa obedient dulu da tinang kan ala kama siya ho ay na kal jing khoba ay na lo khoba ama sabra achwan game president nangin ka kani football ko sin chuan awai dina chuan lular imin ka kani siya ho khoba ka ni khoba kan lular im kha at linga piya na dia ini sepertinya karena lengua kan siapa helai hikah berka mulai bisu tahu maya aku kerja aku ini perlu aku tambah usaha dan siap thang yang ketiga biar berjalan helai kan lokal ini andua VCP yang putuan level compare putuan ay sonsang zera andu dewa in kofian putian kofu ya kombo na lokal lagi tuna imu isa tuli ka lokal ada buat seputian oleh dong langsung sopan dua nama di beto bukan boleh usia beliau sudah sekolah dua ambil kalau cukup sebelum kita bukti kalau sebelum benci kalian nubuin ayo mana zarafanin nubatahan bangki dia ini jangan ini pulau kesedor ang magbigay ka ang luha ngunit dia lagi na kita gawalan nila ang luha dia ang baka berat sa ibang silaw mo ngunit dia apa nito ka dia di kabirin dulu
시연호 아니야? 시연호 인가 나쁜 시연은 애는게 있는 아니 시연은 애들 뭐하니 이거 때
dia muna chon sai ku yu so me ko ni o antina e ku yan pela zai lai ka ro na le am ka